Değerli var ve bugüne kadar 700'ü aşkın sınırdan Suriye tarafından terör örgütlerinin taciz atışlarıyla karşı karşıya ve 100'ü aşkın bizim şehidimiz var. Bunu duyuyor mu Amerika? Görüyor mu? Bize birçok şeyleri söylediler ama ne yazık ki doğru konuşmadılar. Sayın Obama da doğru konuşmadı. Şu anda Sayın Trump da aynı yolda gidiyor. Ve bize şunu söylediler. Münbiş'ten çıkacağız dediler. Münbiş'te durmayacağız dediler. Münbiş aslında tamamıyla %90'ı Arap toprağı olan bir yer. Peki niye duruyorsunuz? Hadi çıkın. Kimleri getirdiniz oraya? PYD'yi. Kimleri getirdiniz? YPG'yi. Kimleri getirdiniz? PKK'yı. Onları getirip oraya yerleştiriyorsunuz. Hala bize Münbiç'e gelmeyin diyorsunuz. Biz Münbiç'e topraklarını asıl sahiplerine teslim etmek için geleceğiz. Bizim farkımız bu.